Үтүө кэһинэн эфиргэ Саха сирэ информационный биэри күн түмүктүүр таһаартын көрөҕүт. Студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ Аллара Бэстээххэ быыһыыр сулууспа не продуктата тохтутуутун туоратыыга үлэни түмүктээтэ, паром тохтуур сиригэр суолу арыйдылар. Россия президенэ Владимир Путин Илиҥҥи экономическай форум пленарнай мунньаҕар Уһук Илин түргэн тэтимнээхтик сайдыытыгар сүрүн болҕомтону уурда. Арассыыйа түүлээх фермера Иван Барчахов Тамалакаан сириг уруутугар өлгөм оту оттоон, сенаж уонна сиилэс бэлэмнээһинигэр күүскэ үлэлии сылдьар. Олимпийскай чемпионнары призердары иитэн таһаарбыт улуу тренера Дмитрий Петрович Коркин төрөөбүт күнүн бүгүн биир дойдулаахтара бэлиэтээтилэр. Ньурба көмүс күһүнэ литературнай тэрээһин быйыл 36 сылын тэрилиннэ. Аллараа Бэстээххэ быыһыыр сулууспа ньиэпродуктата тохтотуутун туоратыыга үлэни түмүктээтэ, паром тохтуур сиригэр суолу арыйдылар. Манна барыта биэһэн куул сорбент туттулунна, 200 киилэттэн тахса киртийбит сир буорун хомуйдулар. Сантар буоллахха бүгүн күнүс Аллараа Бэстээххэ бензовоз сууллан 39 кубометр ньиэпродуктата тохтубута. Республикаҕа маны тэҥэ Ростов-на-Дону куоракка ааспыт нэдиэлэҕэ госпиталь салаатынан 330 анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин чилиэттэрин хабар 390 тус уонна бөлөҕүнэн психологическай үлэ дьарыгы тылына. Байыастарга уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр маны тэҥэ тыҥааһыннаах салааларынан психологическай киин өҥөнү босхо оҥорор. Бу үлэ Ил Дархан Айсен Николаев дьаһалынан ыытыллар. Арассыыйа президенэ Владимир Путин Илиҥҥи экономическай пуорум пленарнай мунньаҕар Уһук Илин түргэн тэтимнээхтик сайдыытыгар сүрүн болҕомтону уурда. Ол курдук баһылык хотугу Кореяны кытары бииргэ үлэлэһии КНДР Туманнай өрүһүн нөҥүө муостан тутууну планныыллар. Итини тэҥэ Уһук Илиҥҥи ипотеканы тутуу барбат сиригэр эргэ дьиэлэргэ тарҕатыахха наадатын туһунан эттэ. Маны тэҥэ Арассыыйа атын тас дойдулары кытары үлэлэһэргэ бэлэмнин туһунан иһитиннэрдэ. Уһук Илиҥҥэ дьоҕус уонна орто урбаан бырамыысыланнаһын тэрилтэлэрин дохуота балтараа төгүл үрдээбит. Тэрилтэлэр ахсаана 24 тыһыынчаҕа тэҥнэһэр. Бу тэрилтэлэр үксэ 23 бырыһыаҥҥа Приморскай крайга, Хабаровскай крайга уонна Саха сиригэр 15 бырыһыана, Бурятияҕа 11 бырыһыан, Амур уобалаһыгар 10 бырыһыан. Тэрилтэлэр элбээһиннэригэр судаарыстыбаттан өйөбүл төһүү буолбут. Маннык миэрэнэн 4,4 бырыһыан дьоҕус уонна орто тэрилтэлэр туһаммыттар. Аналитиктар этэллэринэн, бу тэрилтэлэр дохуоттара 2 тыһыынча 2 тыһыынча 24 сыл иһигэр 600 миллиардтан 900 миллиард солкуобайга тиийэ үрдээбит. Пуорумҥа буоларын курдук, республика инвестиционнай кыаҕын билиһиннэрдилэр. 10 сыл иһигэр бу былаһааккаҕа элбэх сөбүлэҥ түһэрилиннэ, ол көмөтүнэн Саха сирин экэниэмикэтигэр 1 триллионтан тахса солкуобай киирдэ. Презентация иитинэн Арктик компания бэйэтин бырайыагын билиһиннэрдэ. Ол курдук, Синергия Арктики бырайыак иитинэн Арктика итиэннэ уустук суоллаах-иистээх нэһилиэнньэлээх пууннарга интернет ситимэ киириэҕэ. Уһук Илиҥҥи экономическай пуорумҥа ФСК транспорт компаниятын уонна «Обнимаю сердцем» волонтердар хамсааһынын кытары сөбүлэҥ түһэрилиннэ. Бииргэ үлэлэһии хайысхата инклюзивнай проектары кэҥэтиигэ уонна волонтерствоҕа социальнай суолталаах өйөөһүҥҥэ туһуланыа. Биир сүрүн хайысханан корпоративнай волонтерствоны сайыннарыы буолуо, бииргэ үлэлэһии социальнай хайысхаҕа көмөлөһүөн баҕалаах дьону тардарга төһүү буолуо. Сотору кэминэн өрүттэр хас да программаны бииргэ үлэлэтэри былаанныыллар. 2025 сыл Горнай улууһугар инфраструктура сылынан биллэриллибитинэн, транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ бу сылга икки саарым диэн түргэнник тутуллар, арыллар, сабыллар тимир муоста тутуллары былаанныыр. Бэрдьигэстээх Орг муниципальнай суолга Көмүстээх үрэҕи туоруур муоста Иркутскай куоракка оҥоһуллан миэстэтин булан турар. Улуус өттүттэн тутуутун үлэтэ ыытылларыгар аукцион биллэриллэн, монтаж газстрой үлэттэн кытта сөбүлэһии баттанна. Орто Сур Кэпти муниципальнай суолга Нууралдьыма үрэҕи туоруур иккис муоста бу кыһын кэлэрэ былааннанар. Бу тутуулар Горнай улууһун нэһилиэктэрин сырыыларын чэпчэтиэ, сыыдамнык уонна куттала суохтук баҕарбыт сирдэригэр тиэйэлэрин хааччыйа. Балаҕан ыйыгар үлэтэ саҕаланан алтынньыга түмүктэниэхтээх диэн былааннанар. Бу үлэтин этэр буоллахха, ити муостаны туоруур объездной суол оҥоһуллуохтаах уонна мас муоста көтүллэн саҥа тимир муоста туруохтаах. Оттон нэһилиэнньэҕэ биллэриэхпит үлэ саҕаланнаҕына Оннуттан былааннаммытын курдук барыта алтынньы ыйга бүтүө диэн кэтэһэбит. Тыа хаһаайыстыбатыгар кадрынан хааччыллыы биир сытыы боппуруоһунан буолар туһааннаах салааҕа үрдүк уонна орто анал үөрэхтэри Арктикатааҕы агроуниверситетка бэлэмнииллэр. Бу сылга хас устудьуон үөрэнэри уонна туох саҥа сүүрээн киирбитин коллегам Екатерина Мусова сырдатар. Арктикатааҕы аграрнай университекка үөрэх дьыла саҕаланан эдэр дьон сарсыардаттан субуллар, студеннар болдьоммут чааска лекцияларга мусталлар, саҥа темалары болҕойоллор. Аграрнай университекка быйыл 900-тэн тахса киһи киирдэ. Онон быйылгы үөрэх дьылыгар 3700-тэн тахса студент манна уһуйуллуоҕа. Үрдүк үөрэх кыһатыгар 19 туһаайынан такайаллар, ол иһигэр агрономнары, зоотехниктары, ветеринардары, ойуур хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин таһаараллар. Быйылгыттан биһиэхэ зоотехния диэн бу хайысхабытыгар экономика профилин киллэрдибит. Ол онно киирбит оҕо, холобур, бу инникитин зоотехния өттүгэр буолбакка, өссө экономика, салайыы өттүгэр бэлэмниир, бэлэмнээх исписэлиис буолар. Ону таһынан бу син биир олох ирдэбилинэн уларытан биһиги үөрэхпит тэрилтэтэ факультет агробизнеса диэн буолла. Саҥа тэриллибит агробизнес факультетыгар Дайаана Сивцева стиилээхтик киирбит. Кыра эрдэҕиттэн сиргэ-уокка сыстаҕас уонна тыа хаһаайыстыбатыгар аныгы ньымалары билиэҕэ-көрүөҕэ. Факультет агробизнеса биһиги зоотехния өттүнэн киирбитим мин үөрэнэ. Ол иһин кыыллар иһин туһунан үөрэтэбит. Ону таһынан тыа хаһаайыстыбатын экономикатын сайдарын туһугар үөрэнэбит. Ол курдук продукциябыт барыта үчүгэйдик, сөптөөхтүк батарарга игин үөрэтэллэр үчүгэй баҕайытык. Биир туһалаах идэни Николай Сидоров баһылыырга дьулуһар кини инженернэй факультекка информационнай система технологията диэн салааҕа уһуйуллар уонна бырайыактары толкуйдаан суруйар. Ходуһаны, бааһынаны кэтээн көрөргө буоллаҕынан дроннары көтүтүөххэ сөп. Датчики вот, температуры, почвы игин установкалыахха сөп. Примерно быһа холоон отучча метр курдук үрдүккэ көтүтэбит. Мин практикабын IT-компания ааһа дьон Смартом диэн юридическое лицо. Агро-университекка 2017 сылтан орто анал идэлээхтэри эмиэ бэлэмнииллэр. Бу күһүн бастакы курска 300-тэн тахса студияны ылбыттар. Записываем. Валентность – это число химических связей. Үрдүк үөрэх кыһата атын аграрнай университеттары кытта ситимнэһэр, биллэн туран, ыччаты такайыы, уһуйуу наукаҕа тирэҕирэр. Билигин Новосибирскайга агроинтервью диэн конкурска улахан хамаанда барда. Онно бу университет эрэ оҕолорун буолбакка, өссө үөрэххэ кэлин туттарсар, кэлэр кэскиллээх оскуола оҕолорун илдьэ бу улахан үрдүк таһымнаах мероприятия кытта бардылар. Ону кытары холобур биһиэхэ сыллата буолар профвыбор Якутск, профориентация да. Тыа хаһаайыстыбата өрө тахсара идэлээх үлэһиттэртэн быһаччы тутулуктаах, инньэ гынан агроуниверситет дьоһун соруктаах үлэлиир. Екатерина Мосова, Стас Потапов, Дьокуускай. Барча КФХ салайааччыта Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Россия үтүөлээх фермера Иван Михайлович Барчахов Тамалакаан сиригэр уруутугар өлгөм ототтоон, сенаж уонна сиилэс бэлэмнээһинигэр күүскэ үлэлии сылдьар. Бу салфаны халыҥ буолан күүскэ тардар. Онон туох баҕай. Быйыл бу бааһынаҕа бэс ыйын 20 күнүгэр ыһыы үлэтин ыыппыттара. От ыйыгар өлгөмнүк ардахтаан, үүнүү туруга үчүгэй. Былааҥҥа 500 тонна сенаж. Онтон окко Уйбаан Михайлович сүүстэн тахса тонна оттонон турар диэн астына кэпсээтэ. Быйылгата сенаж сеҥҥэ киирдим. Тоҕо диэтэххинэ, сенаһы чааһынайдар да ылаллар уонна хаһаайыстыба да ылар. Дьиҥинэн үүккэ, ону бу маннаа нэһилиэк дьонноро эмиэ хакаас биэрэн тураллар, ону бу таһыахтаахпын, онтон ордугун ото атыылыахтаахпын. Ото буолунай ордор буолуохтаах, 500 тоннаны барытын ким да туохтаабат. Иван Михайлович уола Сэмэн тыа хаһаайыстыбатыгар сүдү кылаатын биэрбитэ, инникитин төрөөбүт дойдубар ипподром тутуом диэн баҕа санаалааҕа. Билигин Тамалакааҥҥа олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр бырагыраама иитинэн ипподром бастакы этааба тутуллан бүттэ. Бу үлэни проегын Юрий Ероев оҥорбута. Онтон тутуутун Родион Ефремов уолун табаарыһа дьэ ол тутан-хабан. туохтаата оҥордо. Онон үрдээх довольнайбын уонна үтүө уостаахтык үлэлээтилэр уолаттар. 2025-26 сылларга иккис этаабын кэннэ барыта холбоон 6 мөлүйүөн курдук суммалаах тутуу буолуохтаах. Иван Михайлович бэйэтэ 300 тыһыынчаны үбүлээтэ. Күрүөтэ-хаһаата көньүүһүнэтэ ситтэҕинэ тупсаҕай көрүҥнээх баараҕай тутуу дэндэйиэ. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Ярославскай аатынан Дьокуускайдааҕы музейга милитаристическай Японияны кыайыы аҕыс сылыгар уонна иккис аан дойду сэриитигэр буолбут кыайыыга анаммыт бу күннэр албан ааттара умнуллубат диэн быыстапка аһылынна. Экспозиция Арассыыйа уонна Япония 20 үйэтээҕи утарыта турууларын кэпсиир 1904 1905 сыллардааҕы нуучча-дьоппуон сэриититтэн 1945 сыллааҕы түгэннэргэ диэри. Сүрүн миэстэни Мальжурскай кыргыс операцияталар уонна Саха сирин олохтоохторо кыттыбыттара. Быыстапкаҕа ол кэмнээҕи докумуоннар, олох-дьаһах тэриллэрэ уонна артефактар киирдилэр. Тэрээһин дьон барытыгар аһаҕас уонна алтынньы 26 күнүгэр диэри үлэлиэҕэ. Бүгүн биһиги бу Кыайыы 80 сылынан диэн Советскай Союз Японияны кытары утары сэриилэспитин туоһулуур быыстапка туруорулунна. Бүгүн быыстапкаҕа көрдөрүллэр бу Япония сэриитигэр кыттыыны ылбыт Саха сириттэн тыһыынча кэриҥэ киһи бу сэриигэ баран кыттыыны ылбыта. Ол сэриигэ кыттыбыт дьон хаартыскалара, докумуоннара уонна наҕараадалара бүгүн көрдөрүлүннэр. 1941 сыл балаҕан ыйын биэс күнүгэр Сунтаар улууһун историятыгар бэлиэ күн. 84 сыл аннара түгэр улуус бары нэһилиэктэриттэн хамыһыйаны ааһан саамай эдэр, күүстэрин кыахтарын үгэтигэр сылдьар сэттэ сүүсчэ мургун уолаттар сэриигэ аттаммыттара. Эбэлэр уулара түһэн турар буолан, бу хадан сыһыытыгар хонон, туруктанан сатыы арҕаа сэриигэ туруммуттара. Түүнү быһа оһуокай сэллээбэтэҕэ, олгуйга миини хоточчу буһарынан аһаан, дойдуларыттан барбыттара диэн олохтоохтор ахта саныыллар. Бастакы хомуурга барааччылартан сүүсчэ киһи эрэ ордон дойдуларыгар төннүбүттэрэ. Хада олохтооҕо Валентин Ефимов Филипп Павловтыын 1996 сыллаахха өйдөбүнньүк бэлиэни оҥорбуттара билигин бүтүн комплекс буолан арт-эбийиэктэр эбиллэ тураллар. Кылына аайы биһиги маны өйдөөн-санаан бэлиэтээн ааһабыт. Уонна бу сэрии саҕана тылга ыарахан олохтон бэтэрээ дуохха итиннэ хоргуйан өлбүттэргэ өйдөбүнньүк мэҥэ турара буоллар, оччоҕуна бу бэлиэ сир барыта комплекс ситиэ этэ диэн баҕа санаалаахпыт. Киин куоракка республикатааҕы Юн армия хамсааһынын слета саҕаланна. Тэрээһин республика бар муннуктарыттан, киин куорат уокуруктарыттан 200-тан тахса оҕону түмтэ. Бастыыр иһин сэттэ хамаанда күөн көрсүү, икки күн устата оҕолор булдьанан тыыга, гири спордугар, сааны хомуйууга, ыһыыга, Аҕа дойдуну көмүскээччи байыаннай спортивнай оонньууга бэйэлэрин үөрүйэхтэрин тургутуохтара. Маны тэҥэ бүгүн Юн армия оскуолата үөрэтэр программа хамаанданан ньулаах доҕордоһуу биэчэрэ буолла. Слет түмүгэ сарсын биллиэ. Күрэх бэккэ ааһа турар. Үһүс сылбын кыттабын. Строевой подготовканы олох сыл аайы хаамый күүтэр көрүҥүм ол эрэ буолар. Наар строевой подготовка киирээрин Ол строевой подготовканы аастым эрэ уже күрэх бүттэ. Хаамый долгутарым ол эрэ буолла миэхэ. Ол онно строевой подготовка бастаатыбыт. Бэҕэһээ результаппын истэммит бастаабыппыт. Кэтэспиппитин курдук бастаатахпыт. Балаҕан ыйын биэс күнүгэр спортивнай уопсастыбаннас Дмитрий Коркин төрөөбүтэ 97 сылын бэлиэтиир. Бэлиэ күнү көрсө маастар-кылаастары ыыттылар, быыстапка турда. Чулуу тренер олоҕун, үлэтин-хамнаһын туһунан лекция ыытылынна. Бүгүн тутуу рыногар быыстабачнай саалатыгар экспозиция арыллыыта буолла. Манна Дмитрий Петрович тус маллара, хаартыскалара, докумуоннара турдулар. Роман Дмитриев, Павел Пинигин, Александр Иванов курдук аар-саарга аатырбыт бөҕөстөрү, олимпийскай чемпионнары, призердары иитэн таһаарбыт улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин төрөөбүт күнүн бүгүн биир дойдулаахтара бэлиэтииллэр. Саха тустуутун аан дойдуга аатырдыбыт үс олимпиеһы, 175 СССР спордун маастарын, 12 норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах маастары, түөрт СССР үтүөлээх маастары иитэн таһаарбыт Дмитрий Петрович Коркин төрөөбүт күнүн бүгүн биир дойдулаахтара Чурапчы улууһун салалтата, Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт институтун студеннара, кини аатын сүгэр республикатааҕы Чурапчы оҕо спортивнай интернат оскуолатын иитиллээччилэрэ үөрүүлээх быһыыга-майгыга бэлиэтээтилэр. Улуу тренер олоҕун, үлэтин-хамнаһын туһунан ахтан-санаан аастылар, сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Олимпиаданы кэпсии кининэн көрдөрөн баран этэр, аны эһиил диир, биир сылынан биһигиттэн Сэбиэскэй Союз чемпиона иитиэм. Оны бэйэбитин көсөр буолуохпут. Хайдах биһи оттубута 15 союзный республиката барлары кыйамы биһигиттэн ким эрэ Сэбиэскэй Союз чемпиона буолуохта. Оо, 65 сыл Слава Карповын Сэбиэскэй Союз чемпиона буолар. Ол иннинэ Алексей Ермолаев молодежтарга диэн оҕолорго уолаттарга Сэбиэскэй Союз чемпиона буолар. Ону международный класстаан маастар буолар. Дьэ ол онтон дьаһаланан дьэ бараллар этэ. Дмитрий Петрович оҥорбут дьыалата спорка эрэ буолбакка, улуус, республика социальнай-экономическай сайдыытыгар бүттүүн улахан оруоллаах. Дмитрий Петрович сүүс сыла бу сүүрбэҕэ сылга буолуоҕа. Киниэхэ анаан бу оскуола интернет общежитиетин тутуллуута уонна улахан тустуу залата тутуллуута былааннанар. Ону таһынан оттон институт сайдыы салгыы сайдыытыгар эмиэ былааннар бааллар. Учебнай лабораторнай корпус тутуллуохтаах, орто үөрэхтэргэ общежитие тутуллуохтаах. Онон сайдыы барарыгар ол Дмитрий Петрович оҥорбут үлэтэ наһаа киэҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Дмитрий Петрович Коркин аатын сүгэр оскуола улуу убайдарын суолун тутуһан, олоххо бэлэмнээх дьоһун дьону иитэн таһаарарга үлэлэһэр. Манна хас биирдии үөрэнээччи туруоруммут сыалы ситиһэргэ, булгуруйбат күүстээх санаалаах олоххо чиҥ тирэхтээх буоларга дьулуһар. Биһиги оскуолабытыгар бу общественнай хамсааһын баар, Юный Коркинец диэн. Дмитрий Петрович Коркин суолунан баран иһэр, уонна үөрэтиитинэн. Бу Дмитрий Петрович Коркин үөрэтиитинэн биһиги бары олох биир сомоҕо буолан бары бииргэ дьарыктаныахтаахпыт, үөрэниэхтээхпит, биир суолу тутуһан барыахтаахпыт. Бу күн Албан аат музейыгар Дмитрий Петрович үлэтин-хамнаһын туһунан оскуола үөрэнээччилэригэр, студеннарга Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт институтун президенэ Михаил Гуляев, Дмитрий Петрович Коркин иитиллээччилэрэ Семен Морфунов, Егор Пудов сиһилии кэпсээтилэр. Бу курдук улуу тренер олорон ааспыт олоҕо үйэлэргэ, кэлэр көлүөнэҕэ үтүө холобур буола туруоҕа. Анна Семенова, Альберт Пудов, Чурапчы. Бүгүн Бүлүү куоратыгар успуорт бырааһынньыга саҕаланна. Ол курдук тохсус төгүлүн ыытыллар бэтэрээннэр спартакиадаларыгар Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Ньурба, Сунтаар улуустартан 200-тэн тахса аҕам саастаах дьон икки күн устата күрэхтэһиэхтэрэ. Кыттааччылар 13 успуорт араас көрүҥэр улуус чиэһин көмүскүүр сыаллаах күөн көрсүөхтэрэ. Быйылгы тэрээһини Ньурба, Бүлүү улуустарын сайдыытыгар дьоһун кылаатын киллэрбит, уопсастыбаннай үлэни өрө туппут Бүлүү улууһун бэтэрээннэрин сэбиэтин председателинэн өр кэмгэ үлэлээбит Герасим Алексеевич Салтуев аатынан ыыттылар. Тэрээһин үөрүүлээх арыллыыта култуура дыбарыаһыгар ыытылынна. Манна спорт, уопсастыбаннай үлэҕэ ситиһиилэрдээх, үчүгэй көрдөрүүлээх дьоҥҥо махтал суруктары, наҕараадалары туттардылар. Барыбыт тем болар бу элбэхтик аҕам саастаах дьоннор кытталларынан сибээстээн балаһыанньабытын 65 сааһыттан үөһэ эр дьоҥҥо уонна 65-тэн үөһэ уонна 70-тан үөһэ инньэ гынан сүрдээх элбэх киһи бүгүн күрэхтэһэ кэллэ. Түөсэлэргэ буоллаҕына дьон 5 сааһыттан 65 сааһыттан үөһэ кыннабыт. Аныгыскы сылларга оттон бу көрүлэ сылдьар кубога таһынан быйыл оҥордубут бу спартакиада былааҕын ол курдук Герасим Алексеевич Соттуйа аатынан көһөрүллэ сылдьар спартакиада бу чорону кытта сыл аайы көһө сылдьан күрэхтэһиигэ сылдьыаҕа диэн биһи эрэллээхпит. Манна кэлбит ким бэлэмнээх, ким эрчиллиилээх ол кэлдин. Киин куорат култуура уонна сынньалаҥ пааркатыгар «Мой бизнес» киин дьаарбаҥка таралынна. Манна олохтоох урбаанньыттар бэйэлэрин продукцияларын таһаардылар, дьаарбаҥкаҕа сууйар тэриллэртэн саҕалаан, бэйэҥ оһуктарыгар тиийэ продукция турда. Олохтоохтор болҕомтолорун илиинэн оҥоһуллубут керамика иһит-хомуос уонна саха иһиригэр үүнэр оттон бастан оҥоһуллубут мыыла тарта. «Сделано в Якутии» дьаарбаҥка сыл эргиччи ыытыллар уонна олохтоох урбаанньыттары биир былаһааккаҕа түмэр. Дизайннарбыт барыта биһиэнэ авторскайдар. Бартын бэйэбит токкуйдуубут уонна биһи мыылаларбытыттан оттон бу бэс ыйыттан хаҕалаан атыылаан эрэбит. Самай популярнай мыылалар күөрчэх диэн мыыла. Күөрчэххэ майгынныыр избитай арыылартан оҥоробут. Уонна кэмпэндээйи тууһуттан, отонтон мыыланы дьоннор сөбүлүүллэр. Дөлүһүөнтэн мыыланы сөбүлүүллэр. Уонна бу Дьокуускайга хаста маҕаһыыҥҥа биһи эмиэ туттарбыппыт, Бэрдьигэстээххэ эмиэ биһи мыылаларбыт атыыланаллар. Ньурба көмүс күһүнэ литературнай тэрээһин быйыл 36 сылын тэрилиннэ. Быйылгы тэрээһини үбүлээһин Ньурбатааҕы киинэммит библиотечнай ситим үлэһиттэрэ Арассыыйа култууратын пуондата ыытар граныгар кыайаннар киэҥ далааһыннаахтык саҕаланна. Быйылгы Ньурба көмүс күһүнэ. Ньурба литературатын олоҕун оҥорбут үс үбүлүөйдээх суруйааччыларбыт Степан Федотов, Ксенофон Уткин, Нүһүлгэн, Николай Харитонов-Чуор үрдүк ааттарын ааттаан тэрилиннэ. Ньурба Аар Хатыҥыттан саҕалаан, Дьикимдэ таптал пааркатыгар уонна суруйааччы Степан Федотов төрөөбүт Дьөттүҥ алааһыгар поэзия литература толоонугар умсугутуулаах тэрээһиннэр ыытылыннылар. Степан Федотовка, Николай Чорга, Уткиҥҥа, Нүһүлгэҥҥэ, бу Варвара Потаповаҕа анаммыт көрсүһүүлэр бука бары мин санаабар быйыл биһи саха литературата куругунан литературата төрүттэммитэ 125 сылын бэлиэтиибит. Ол онно анаммыт курдуктар. Үөрэрим диэн бу барыта норуоттан, аллараттан, иһирдьэттэн тахсан норуот суруйааччытын хайдах ытыктыырын, хайдах үгүрүйэрин, хайдах кини айымньыларын билэрин уонна олоххо сыһыаннаахтык туттарын туоһулуур дии саныыбын. Ньурба көмүс күһүнүгэр үгэскэ кубулуйбут биир истиҥ иһирэх көрсүһүү ыраах Убайааҥҥа саха бастакы поэтессата Варвара Потапова түмэл уһаайбатыгар буолла. Өссө 36 сылын ыраат түгэр манна аан маҥнайгы кыргыттар поэзияларын киэҥ эйгэҕэ таһаарар бастакы тэрээһини Николай Чор тэрийэн ыыппыта. Ол бастакы көрсүһүү кыттыылааҕа саха народнай суруйааччыта биллиилээх суруналыыс Наталья Михалева-Сайа ол кэмнэри истиҥник санаан ааста. Бастакы 1989 сыллааҕы түһүлгэҕэ бу аан бастаан бэсиэдкэ эҥин суох этэ, туох эргэ турбута. Аха уонна бу дьиэ туга оһоҕо оттуллубута. Ол онно мин аан бастакыгынан сылдьыбыттар истэригэр баарбыттан билигин үөрэ-көтө, сырдыы долгуйа ахтабын. Варвара Потапова бэйэтэ мин туох буолбатахпын диир, диэбэкки буолбатахпын диир, аха мин ойдому үүммүт хахыйахпын диир. Ол гынан баран мин кинини ордук бу ньургуһун суолтатын, ньургуһун кимин-тугун дьиҥнээхтик этэр Варвара Потапова дии саныыбын. Биһиги олох эдэр эрдэхпитинэ өссө 33 бэйэт кыргыттар кэлэннэр манна хаамыталаан ити билигин дьөттүн алааһыгар хайдахтаах курдук хааман ааспыттарай бу холобура ким Наталья Михалева кур ону кэпсиир уонна Ксенофонт Дмитриевич Уткин оччолорго биһиэхэ этэр буолар этэ бу бу бааллар кыргыттар бу балар тахсыахтара кинилэри көрүҥ истиҥ диэн Салгыы литератураны, поэзияны таптааччылар үрдүк поэзия кынатыгар уйдарар, өссө да атын түһүлгэлэргэ дуоһуйа кыттыахтара. Холобура, сарсын чуор дууһалаах чуор бэйиэт Николай Чуорганаллаах уонна да үгүс дьону умсугутар тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Ньурба. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.